Nggih, suksma. Suksma penabuh nggih. Niki penabuh nggih. Nggih. Nggih, niki penabuh nggih. Duweg-duweg, ngalit-alit. Swastiastu, Jero Gedé. Ni, Jero Gedé, swastiastu. Ratu Betara, klub baju, Gus. Ini kencang, déwék. Sira ya madué kepatut, nénék. Aduh, nembé titiang ngaturang ayah mriki. Balas Tunggara dumun. Om Swastiastu. Oh, niki wau penonton sangat luar biasa, tepuk tangan malih pisan. Dija penonton ayah cuma dini gén di. Dia nak berpikir lagi, niki nak kawan dia penabuh Seronggo, tapi ini sing jaga Seronggo. Banjar Sampiang niki nggih. Swastiastu. Nggih. Beli Lurah, swastiastu. Apa kadang kéné gedang, oyo kadang celuluknya. Cek luwung baju putih, saput koréng, awak gedé. Tapi sing kéngkén cocok. Wah, tepuk tangan dumun. Nggih. Nembé titiang aturang ayah mriki ya, jak kangen tiang nyingak alit-alit, tapi malih nyingak penonton mriki. Wénten kelas niki nggih. Naur mriki wau kénten jagi nonton naur mriki. Tapi aé, cara moto jak mémé nak aé. Pasti tawang ya. Mau kenalan? Nyak. Sing kéngkén nyak jak méter. Nyak. Nyak jak méter. Sing nyak gaya jane. Coba kok kamu nyak garang apa? Nah, nembé titiang aturang ayah. Kayaknya niki naur mriki nggih. Betul. Adi jak kéné tumbén tiang nyingak, coba oh cingak semeton sareng sami sané betén malinggih niki, niki kelas maguyang pasti. Sekan-sekan pasti si bek selek dang baru ampun mriki ngaturang ayah. Apa napi wastané ngalih tongos paman mabalih si buka paman mabalih medut. Nah. Wénten penonton kelas nomor 2. Kelas menengah, oh, si tengah-tengah hoyong gitu. Apalagi yang lingsir-lingsir langsung ngalih tongos pasien damuan. Tapi wastané niki damuan nggih, damuan enggak. Ah, niki ya. Wénten ané kelas VIP, kelas atas. Ah, dhuwur majujuk. Ah, majujuk dhuwur. Wénten ané sangat luar biasa nika kelas selat. Selat jalan ngoyong. Aduh, tapi dan nika nererah titiang mriki. Tapi nererah titiang mriki keramahan tamahan mriki ring jagat Banjar Sampiang nererah tiang mriki. Ya. Sakadi wau tari napi pesenné wau nika? Puspa Resi nggih. Yang berpikir aja ané bapak-bapak nomor 3 mulai kangin. Bener kangin nika nggih. Ané keras nyablar nih kan. Sebenarnya madué nih. Luung tiang mabalik ulin tangi nih. Luung sekali bapak ada serap yang ngaju sanggul. Isi lagu ungsap gitu bapak tuh. Sanggul lah kagak ukur. Apa sing tiang ngoyong gitu. Lah masuk gigi ané ancu kan, Pak. Tapi ada sangat luar biasa ibu-ibu. Potongané aéng luung saja. Dimoli potongané. Jadi niki dia pokok édan mokoh yang penting lincah. Tepuk tangan untuk ibu-ibu saya hormati. Sinampura nika wantah anggén titiang gegonjakan pamekasné mangkin wénten titiang niki ring jagat. Lucu nah. Siap ya, apa? Lingja yang ngoyong. Samping, C satu lingja yang ngoyong. Nah, di Serungu, mentang-mentang dia jak konyang uling Serungu nah. Ah, sekan-sekan ya. Ah, medang kau mulang, nyak pelek, opa kan panggunya, ngai-ngai kena. Ngai-ngai, itu nak itu nah, sekan pamekasné mangkin wénten titiang riki ring jagat. Pamekasné mangkin wénten titiang riki ring Tengkulak Kaja. Sekan-sekan nah. Ini, Bu. Nak satu-satu. Sing, panten iwang ya, pamekasné mangkin nggih wénten titiang ngriki, ngiring sesuunan titiang nunas sugra mangda keni wibawa Ida Ida, pesengan Diah Tepati Plangka. Nah, wénten mangkin wénten titiang ngriki ring jagat. Sekan ya. Sekan ya, jujur dia ngomong. Ah? Kalidasa. Tapi Dani tiang orang besok tiang musuh sama. Wénten titiang mangkin ring jagat Kalidasa. Kalau tiang jani nyama. Ini Dani. Dianya namanya. Dianya. Ratna Mangali ngai kan, Ratna dua kali kita udah spend ya, Bang. Nyén ané nawang, nyak manupa ulih métut, nyén nawang, nyén métut, ajak nyén nyaman métut jadi né. Iya, nyén. Wéh, dangdut, ya, pepalé sesai, ya. Ya, Permata Sari. Neng, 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 sira nang ning. Nah? Tapi, guys, sira nang seger, nek, métut ngomong aja, nyén nawang. Sampai tukang sound sampai ini. Sing lesan ya. Oke. Apa nih? Badong nih, badong. Suka-suka salah. Bapak makasih makin ya, wénten titiang riki ring jagat Kalidasa. Nah, ngerat yang nyama asiki, Panten énggalang sué, nyak sing ragané ngitung-ngitungan. Nak nyam-nyaman bakal ngitung mangkin panten kasét. Jadi tentang di mana ya? Loh. Loh. Ini gelang bencong. Eh, permainan saja nih, tunggu ya. Awak-awak niki apa anak alit-alit cerdas, pesen ini? Yé, apa muni? Boleh, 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 boleh. Oh, apa? Nak moni, udah moni, gitu. Kamu nih, Keke? Ya, yang ke cewek. Cewek itu? Coba aja, pasti. Coba, Cek. Cedok. Coba, Cek. Coba, Cek, Cek. Ini orang lendo. Sing lendo. Man? Bapak tunggu dulu. Mi, eh, mi, eh, mi, eh. Oh, mi, eh. Bukan bencong, tapi bancung. Ini ngarannya. Sing dadi kéto ya, lagi anak hidup ini harus salah. Yan Surya, harus icén kenyem manis, kenyem manis sesapi doang. Ada kamera, yuk, icén kenyem manis, satu, dua. Ibu-ibu, ada mana kenyem manis, satu, dua. Sing kéngkén orang bégal, sing kéngkén orang bencong gagal, nak mula bencong. Hei, nanya. Terus. Batis gajah. Ya, coba dadi nak istri, bediak nak bedik, nah. Dia bediak. Kamu bediak, katanya aja sebelum corona, aja pang telu makan. Tadi campur lain makan. Pang telu makan. Pang telu. Oh, wangi manis, saya sebut juga. Nih, Bo, makanya ya, dia dari nak istri udah dong banyak. Kamu jadi alit-alit sejak jelambut, Bo, teh. Kamu nak truno-truno, tontonnya cang ikhlas perkosa. Biar alit-alit. Singa. Cari singa. Oné bulu. Apa bulu? Apa bulu? Artis, nih. Artis, nih. Berarti alit-alit nih nyokot mana tuh, nih, kelendong, gitu, bener. Sing kelendong. Makanya. Bomot tegul. Busan batis gajah, jani cang orang batis alas. Alas. Batis alas apa? Batis alas apa? Aspal. Iya, orang kerja, alas. Itu ya tahu nih. Sing kéngkén orang celéng alas, sing kéngkén. Sing apa? Hah? Kuda melencang muani. Siapa dia kéngkén? Kuda cara kéto apa, Mani? Men secara onyang orang bencong, onyang orang luh, sing masalah. Sing masalah. Sing masalah orang luh, orang muani, orang bencong, sing masalah. Sing masalah. Yang penting cang maan ngaturang ayah. Bener. Raga dadi pragina nak bela kéto. Bener. Liu ning wada, liu ané demen, liu ané masih sing demen. Bener. Nah, tujuan raga kan besik. Apa? Ngaturang ayah tulus ikhlas. Sayuwakti, tapi luar biasa sekali niki, alit-alit niki tepuk tangan. Gedé, gedé. Dija pengalih. Sing ada. Sing ada. Liu masih nak Gianyar demen bencong. Malah pasu bencong, bencong. Kayak pecalang di belakang bareng orang. Ya kan? Gék, gék, bangkok, gék, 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 bangkok, gék. Lu magang marang pecalang, gék, agak ané sing ngigel busan, ngigel Puspa Resti, ané kéné, ané melengis tuh. Ané cén. Lu cocok aja tuh, tuh. Ané cén. Tuh, ané melengis tuh. Ané melengis. Bapak, ané apa tumbak tuh. Yang sing nyak, ané lingsir-lingsir. Ané sing nyak. Alih cari turun tuno, kamu. Eh, gaya milih. Ini secara kan cewek itu ya. Ada kacau. Macam-macam. Nak kalau ke rumah sakit jiwa nih. Botaen di mang bencong. Aduh, Betara, sira jeg masaut tiang orang bencong, madak tanah muli magelem mangkuk-angkuk. Eh, malu deh, malu. Apa? Nek tuni ngotot lima orang kemudian loh. Dua orang lima. Amun ibu kan dong ini. Oh, gitu. Amun liu orang bencong sing kéngkén, yang penting cang ngaturang ayah, apa bé ada cangok. Sebagai cewek ngaturang ayah, jangan tuh kumis sedikit, dapat pasti. Alun-alun. Alun-alun. Hah? Di lapangan alon-alon. Dia malah sekan. Nih, sing lapangan Astina ada nih. Lapangan Astina. Alun-alun lapangan. Ngaturang ayah. Jadi, cro jani ada cang beda siang, sore, malam, sandikala. Liu san lah ada. Ini kalau malam masa cewek beda saya. Iya, ini ada nih. Kalau sekarang ada saya Get Sekar. Oke, Sekar ada nih. Nah, kalau mau ganti meseh, lén ada. Ya, meseh, lén ada nih. Lén. Yén. Kak Tono. Eh, eh. Ijo aja ngaturang ayah Kak Tono. Kamu lo Kak Tono. Ini mana ibu-ibu ini yang ngomong? Mana kan ada? Harus kedek tuh karena lo. Dua-dua jipeng, jipeng gitu ya. Ini orang jipeng-jipeng. Aduh, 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 aduh. Oh, dia beli dia kenyang nih. Nih, jangan salah lamun ya, ada yang beli nih, kau di tukang sorot deh. Hah? Nah, dia gedé, ragan gedé, bisa mani lekad, bisa pada penyu, bisa. Saya gitu. Baik. Aduh, putih. Ah. Raganya agak hitam-hitam manis. Benar. Yang ada lah mana? Apa? Zebra cross. Tepuk tangan yang pada semeton yang Riki luar biasa sekali, orang lain. Nembe tiang terang ya, Riki, ring pada semeton yang sami-sami, dalam tiang cuaca matur. Nah. Adang suba, adang Gek Sekar. Ah. Kartono Yasa. Jani magending. Magending. Kesannya untuk penabuh luar biasa sekali. Coba klipnya, sayang. Lain-lain bukan pacaran. Ceceknya sih. Bukan kecek aja. Oh, gitu. Girnya, girnya. Eh, gir, gir. Pak, bukan yang ada orang aja di Gianyar. Gua nggak ada nih. Cara tabanan nak gir dah, eh. Awak kan, gua nggak ada nih orang. Nah, coba tebak masa gong, gong, gong. Enak, lu bapak nama. Lagu spesial. Lagu spesial. Jadi, teman. Betul. Dia MC. MC. Siapa saya nama? Gek Sekar. Gek Sekar. Oke, sebentar. Sami pamekas mangkin nyaman titiang jagi ngaturang ayah. Ngaturang tembang-tembang apa? Lagu terbaru. Oh, lagu terbaru. Nah, oke, sekarang mangkin jagi ngatur ayah, matembang. Tukang ayah dong leng-leng, dong leng-leng, dong leng-leng. Siap-siap, dong leng-leng. Tukang kecak ampun leng-leng, tukang gir ampun leng-leng. Milu tukang gir. Mangkin nyaman titiang jagi ngatur ayah, matembang. Durus matembang. Gek Sekar jagi ngaturang ayah, matembang. Lagu spesial. Oh, lagu spesial. Durus matembang. Gek Sekar. Nggih, matembang. Lagu terbaru. Nggih, durus matembang, Gek Sekar. Lagu spesial. Nggih, durus matembang. Gek Sekar. Nggih, durus matembang. Magending. Nggih. Durus matembang, Gek Sekar. Lagu terbaru. Nggih, jagi ngaturang ayah, nggih. Nggih. Nggih, magending. Lagu spesial. Nggih. Tembangan apa? Lagu terbaru. Durus matembang, Gek Sekar. Inggih. Durus matembang. Beda cantik ini. Aku orang durus matembang. Magending langsung ya. Lagu spesial. Nggih, durus matembang. Biasanya. Nggih. Tepuk tangan boleh bisa. Ayolah, ada Gek Sekar. Lagu terbaru. Nggih. Durus matembang. Gek Sekar. Nggih, kan Gek Sekar ada. Berawaknya seperti Gek Sekar tadi matembang. Lagu terbaru. Durus matembang. Nah, ada, ada. Oh, nah. Udah dong. Hah? Udah lo. Berdoa. Oh, berdoa, oh, benar-benar. Berdoa. Ah, gitu nah.